Angnono te kuno shalia, angnono te kuno shalia ang sudunu nam sakno shanani mo chungo. Nang mo chitar no, nang bo bewafa no khaika. Nang bo ani khabai thungka. Na singdi nang te kisha, nang ano ji insel klaimani abon joto bodala no ang nanay. Nang ani hamsak mong no lashima singsa klaimani. Nang ani hamsak mong no bunyubus kango lashima singsa klaimani. Sumai tango ang ani hamsak mani. Nini mung te nono hamsak mani ani shakpangni khitari rohornai ang na singdi ning te kisha ang nung jano insel khlaima rokni abo jotoni no revenge nanai ta sadi ning ano azorawo sorry hnai ta sadi ning ano azorawo sorry rok hnai mani glak angni na a sorry bai mana na muitu lasto ning ano ani mukhangni no mana na muitu lasto nung ano ani mukhangni no ani khano nung khairo yaga de kapri mani ang de no khairok nai ang jefru no yogo ano ya kari ta thangni ang tongi man glak khanai kabi khulumpru nung ano khada khairo ani bagai nung thopsapa na da wansuk tabu khungke nung sawo ano maaf khadi hinai asuk kalaya ke buni khabai thungai nung sorry hene shanani khayogo jotuni no borok munushu jotono khayogo jotoni no borok munushu jotoni no jotono hinke tamoni bagai khorsa borok te khorsa borok no amusike heart khlainani na tamoni bagai je kosto sakpang angai tongo buibo angle jefro dukhur sakha hinke khani khazugno hamjakmari manya hinke khawotoni ne hine smaita redi khani khasukno hamjakmari maya hinke hamjakna hene smaita redi kha bai thangana jefru nang asmaino pura khaiman ya hinke tine bagam shuknang kha khlaino tine vin chadagan hana jurishna tine vin chadagan tangka please ke like share comment khlai tapokri te dol rok hamaina rok ana support khlai tongman bagai te bo ano kusugo karidi eba nongni te support ang kusugo kanni bagai ang video upload khlaime reason kha ani phone recharge rok re ngi tongmani bagai hinke ani yango onek no busy choli tongo ang this year of maybe final year of ani busy ngi mano but final year ni odek mas ni pore hingkang free ngi thane africa regular video shine but kisa tabo compromise khaisi di te 2-3 mas cost khai sorry hamba jotono kaham krang tong di